Ima, nachana imagi mitki pitabu ubada nachagi tapoise puba ngamdiye. Ima na di nacha ikoina ukiga dry to na lochaba nacha ikoisu kage iba babagi awaba ima baba na nacha ikoigi ni haiduna saraba kalingi nungsa inglab ingtamgi ulen dongju nungsa marakta nacha ikoigi daba honabiri nongmagi suraga ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯈꯥꯎꯁꯨ ꯍꯥꯡꯍꯟꯕꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯀꯣꯔꯣꯅꯥ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯅꯤ ꯅꯥꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯔꯤ ꯕꯕꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯕꯕꯥꯕꯨ